Tuihsun ih Thuthang ṭha hlawm aw ding ih ka rak hrilmi Rom bung 8 sungta kha a rak si ding ih, asinain bung 12 ihsin ka rak siar ding. Curuangah u le nau tla, kannih hi leiba nei kan si, taksa daan ih nung ding ih taksa hnenah cun a si lo. Ziangahtile taksa daan ih nan nun asile nan thi ding, asinain taksa ih tuahmi pawl cu thlarau in nan that a si ahcun nan nung ding a si. Ziangahtile Pathian thlarau ih a hruaimi pohpoh cu Pathian fa an si. Ziangahtile ṭih ding ih saltannak thlarau nan co sal a si lo, fa ih pomnak thlarau nan co sawn a si. Cumi ruangah, "Abba, ka Pa," tiin kan au ṭheu. Thlarau rori in kan thlarau thawn Pathian fa kan si tiin theihter. Cun fa kan si ahcun rocotu kan si. Pathian rocotu, Khrih thawn ro a co tlangtu kan si. Amah thawn kan tuar tlang a si ahcun amah thawi sunlawih tlang kan si ve ding. Kan Baibal siarmi Pathian thluasuah in peksak hram seh. Tuihsun thutlangpi ka rak tar duhmi cu zumtu ih kan danglamnak timi si ding. Zumtu ih kan danglamnak. Bomnak dil thlacamnak ka rak nei ta pei. In duhdawttu Bawipa, na rundamnak kan co hnu ah leitlun mi thawn kan bang aw nawn lo ih mi danglam, mi thar, mi thleng danglammi kan si zia hi kan nun ah kan theih ih hi na thu hmangin Bawipa, zumtu kan nunnak ah zirawknak, remawknak le tuahṭhat awknak ah run canter hram. Na Thlarau Thianghlim bomnak lo dil rundamtu Fapa Jesuh Khrih min thla kan cam, kan Pa kan Pathian. Amen. Tuizing ah himi thu hi ka rak hrilnak cu ziangah si ti sile, tuihsun ah hin tamzet zumtu in zumtu kan si hlan thawn danglamnak nei lo ih a nungtu hi kan tam. Kan nunnak ah zumtu kan sinak le kan danglamnak hi lang lo in zum lotu thawn dangawknak nei lo vek ih a nungtu kan Khristian ram, kan zumtu ram sungah tamzet an um. A bik takin tuihni ah kan mino lak khalah ka cun ka piangthar, zumtu na si maw ti sile, aw, zumtu ka si, ka piangthar ti aw ko nain nunnak ah danglamnak um lo, bulpak nun ah danglamnak um lo. Cu lawng si loin mi hmuh khalah danglamnak um lo, ei ding um lo, hmuh ding um lo zumtu kan tam tuk. Asinain tuihni ah Pathian ih rundamnak kan co zumtu pakhat kan si le vete kan nunnak ah nun pahnih a um. A nungtu pahnih, tisa le thlarau, cuih Thlarau Thianghlim ih cencilhmi kan si le vete in, cuih Thlarau Thianghlim ih in cencilhtu cun kan nun hi cuti men ih nung ringring dingah in duhsak lo. Ṭhanglian pitling ih thleng danglam vivo ding kha in duhsakmi a si. Asinain zumtu tamzet cu kan nunnak ah thleng danglamnak um lo, punghman thotho, kan pianthar hlan thawn khalin bulpak nun ah danglamnak khal hmu cuang lo, punghman ih a nungtu tamzet kan um. Tuihni ah thazaang ka pe aw duh. Zumtu kan si le vete in mi danglam kan si. Thlarau Thianghlim ih cencilhmi kan si. Thlarau Thianghlim ih tecik khenmi kan si. Thlarau Thianghlim ih neihmi, zirhmi, lamhruaimi kan si tikah amah ih duhdan, amah ih lamhruainak hnuai ah nung ih ṭhanglian pitling vivo ding hi ka beisei zet si. Hi Rom bung 8 sung hi ka duh zet zumtu pawl hnen ih a cakuatmi a si. Cumi zumtu nun ih a um tengteng dingmi le a danglam tengtengmi kha a rak si. Cang 12, cang 13nak ah nan minung duhnak, taksa duhnak nan thlun tuk ahcun nan thi ding, a ti. Himi thihnak hi tampi simtu cun hi sual tluksiatnak ih kan comi, kan nunhlun, kan rundamnak a hlo sal ding ti vek ih a sim saltu tam zet an um. Asinain nan thi ding a timi ah hi kan piantharnak a hlo ih kan nun hlun ah kan kir sal ti si loin ziang si a thi ding ti si le lungawinak a thi thei. Ziang lungawinak? Kan pianthar hlan ih kan co, kan pianthar pek ih kan comi nun lungawinak. A pahnihnak ah thlarau hlo veinak. Kan pianthar pek ih aw, piangthar lo pawl kan veinak pawl, nun lungawinak, nun hnangamnak pawl le ih Bible siar hiarnak pawl le aw, thlacam thaw duahdo ih kan camnak pawl, Pathian thawn pawlkom awknak thaw zet ih kan pawlkom awknak pawl hmuahhmuah hi a thi in a cem thei a si. Curuangah kan piantharnak a hlo thei ti lam kha hi cakuat ngantu Paul in a tumtahmi si lo. Zumtu pakhat kan si le vete hi tlunlam kan siar khal le Thlarau Thianghlim ih cencilhnak a si. Thlarau Thianghlim neitu kan si zia thu a hun rel ih, asinain cuih Thlarau Thianghlim ih cencilhnak hnuai ah tlulut aw thei loin le hi taksa duhnak, minung duhnak, mai tisa duhnak lawnglawng ih kan nun tikah ziang si a thi? Mitu ih ka rak simmi nun lungawinak, aw, thlarau hlo veinak pawl le aw, thlacam thaw duahdonak pawl, Bible siar thaw duahdonak, aw, Pathian thangṭhat thaw duahdonak pawl hi a thi in a hlo theimi a si. Curuangah a thupi tuk zumtu pakhat kan si le vete a danglammi cu zumtu kan si le vete in Thlarau Thianghlim ih cencilhmi kan si ruangah cuih Thlarau Thianghlim cu tiriahsia loin, timit loin, tithinna loin, tikhi loin hi kan nunnak ah danglam ih cuih tisa duhnak cu neh deuhdeuh, neh deuhdeuh ih ṭhang lianpi tling ih kekar vivo ding hi zumtu kan nunnak ah ka sim duh si. Revival. Hi revival hi, hi kohhran an kawh awkmi revival kohhran hi revival ti si lo. Zumtu tuini ah thazaang ka pe duh cu kan danglam vete in, no, rundamnak kan co ih Thlarau Thianghlim ih cencilhnak kan co vete in kan ṭhanlian theinak dingah bulpak revival, bulpak ṭhangphawknak kan neih lawngah hin kan nun hi a ṭhanglian in a pitling ding. Ziang si, nitin in, nitin in bulpak in ṭhanghar aw ringring, ṭhangphawk aw ringring kha a ṭul ringringmi a si. Na coh zik caan ah, a phunphun na tisa duhnak a rat caan ah, a ra lang caan ah hin revival, nangmah le nangmah kha tuah thar aw sal in, cuih Thlarau Thianghlim na sung ih ummi kha hmun kian sal in Bawipa hnenah tlulut sal ih amai hrangah nasa tak ih ke kan kar sal ding hi, hi thazaang ka pe duh si. Tam zet sim ding a um. Curuangah maw, hi na nun lungawinak, na neih cia zomi nun lungawinak, na neih cia zomi thlarau hlo veinak pawl, aw, na rak neih zomi Pathian thawn pawlkom awknak thaw zet ih na rak neih zo pawl te hi tunah teh na nei lai maw, unau? Zumtu ka si, mi piangthar ka si na ti cing nain, a hlan ih na rundamnak na co pek in na neihmi nun lungawinak, nun hnangamnak pawl hmuahhmuah tla hi tunah nei nawn lo in tla na um pang ke. Aw, a va ṭihnung um em. Curuangah na tisa duhnak, aw, na tisa cak hiarnak pawl hmuahhmuah hi caan pe in le thupi a rettu cu thlarau lamah hin kan nun hi a ṭumsuk vivo a si timi hi ka sim aw duh si. A pahnihnak ah cun cang 14nak ah, ziangahtile Pathian Thlarau ih hruaimi pohpoh cu Pathian fa an si. A va duh um em. Lehlam zawng ih kan rel a si le, Pathian fa cu Thlarau Thianghlim ih hruainak a nei tengteng, a um tengteng a si. Piangthar ka si ti aw rero cing nain nun ah Thlarau Thianghlim ih kaihhruainak, Thlarau Thianghlim ih lamhruainak, Thlarau Thianghlim ih tontehnak khal nei cuang lo. Sinain ka ahcun piangthar ka si ti awmi hi kan ram ah an tam tuk zo. Asinain Pathian fa taktak na si ahcun, zumtu taktak na si ahcun, Pathian ih Thlarau Thianghlim ih kaihhruainak hi na nunnak ah a um tengteng ding a si. Tunlai ah Thlarau Thianghlim kaihhruainak asilole Thlarau Thianghlim lam hi kan dawng dah vivo. Hi crusade rawngbawlnak tete kan neih caan khalah voi tampi hi Thlarau Thianghlim hmun kian lo in le Thlarau Thianghlim bomnak, Thlarau Thianghlim ih cangvaihnak lang cuca lo ih a hming men ih Pathian hna ṭuantu hi kan tam zet a si. Lehlam zawng ka rel si, zumtu pakhat na si le vete na danglamnak cu ziang si ti si le, Pathian Thlarau Thianghlim ih kaihhruaimi si. Asinain a poi zetmi lehlam ah ziang si ti si le, Thlarau Thianghlim ih kaihhruainak hnuai ah hin kan tlulut thei lo ṭheu, kan nung thei lo. Aw, tangdor zet ih Thlarau Thianghlim ih kaihhruainak hnuai ah kan ke kan kar thei lonak hin Pathian hming sunlawinak le kan nunnak ah zumtu kan sinak hrimhrim hi a lang thei lo. Mi in hmuhnak khalah hmuh ding le ei ding le thazaang ngah ding hi a rak um lo. Ziangah Thlarau Thianghlim ih kaihhruainak cu tong ko nain cuih kaihhruainak hnuai ah kan tlulut in kan thlun lo ṭheu ruangah a si. Tuini ah thazaang ka pe duh, zumtu kan zate in zumtu pakhat kan si le vete in kan nunnak ah kan sungah Thlarau Thianghlim cop le cil in in cencilh ih cuih in cencilhtu Thlarau Thianghlim cun tisa lam kekar ding a siang lo ih nitin kan nunnak ah a kaihhruainak hnuai ah tlulut ih kekar ding kha in duh bikmi a si. Aw, mino thazaang ka lo pe duh. Mino pakhat na si. Aw, na cah lai, na ṭhat lai ah, aw, leitlun nomcennak, leitlun duhnak, aw, na taksa hiarnak tam zet a um ko ding nain zumtu pakhat na si le vete in maw, na sung ih a lo kaihruaitu, lam a lo hruaitu, a lo zirhtu ih kekarnak hnuai ah, aw, a lo zirhnak hnuai ah nem zetin, thulung zetin na kekar in tlulut awla cuticun na nun hi a ṭhangso vutvo mai ding. Aw, kan dungte a si, a pianthar. Asinain maw, a nun zoh tikah hin a va ṭhangso em kan timi pawl hi kum 30, 40, kum ziangmaw zat rak piangthar hna ih ṭhangso ding hmuh lo, hmuh ding um lo pawl ai ih ziangah a ṭhangso ti si le, Thlarau Thianghlim kaihhruainak hnuai ah a tlulut ih Baibal a siar ngeungau, thla a cam ngeungau, biakkhawmnak ah, aw, rinum tein Pathian a thangṭhat ih Pathian ih kaihhruainak, Thlarau Thianghlim ih kaihhruainak a nunnak ah a um tikah danglam vutvo in mi ih hmuh theih, mi ih tham theih le kiang le kap zumtu pawl ih rah ṭha, par ṭha ei ding a suak ṭheumi hi ziang si ti si le, zumtu kan danglamnak cu Thlarau Thianghlim ih kaihhruaimi kan si ruangah cuih Thlarau Thianghlim kaihhruainak hnuai ah a tluluttu kan si ding hi ka beisei zet a si. A pathumnak ah ziang si ti si le, cang 15nak ah Pathian ih in pekmi thlarau cu sal ih lo tantir sal ding thlarau a si lo. Sal ih lo tantir sal ding thlarau a si lo. Johan bung 8 cang 32, 33 ah Jesuh Khrih in a simmi cu ziang si ti, thutak nan thei ding ih cuih thutak cun a lo luatter ding a ti tikah Jew, Judah mi pawl le Farasi pawl in an theithiam lo. Ziangah si, kan pu Abraham, kan pa Abraham ihsi in tuini tiang zawi sal hmanah kan tang lo. Ziang si nan luat ding in ti, zawi sal ah so kan tan tiah an theithiam lo. Aw, tuini ah ka sim duhmi cu zumtu kan si le ve tein cuih sual sal ihsi ih in luattirtu Jesuh Khrih ih rundamnak zarah sal, Satan sal sung ihsin kan luat. Asinain cuih sal kumkhua nunnak kan co ngah hnu ah hitawk ih a rak simmi cu ziang si ti si le, sal ih lo tantir sal ding mi nan si lo a timi cu ziang so a ti si le, tisa duhnak sal, aw, a lo ih kan um thei lomi sal, aw, amah lo in kan nun kan diriam lo ṭheumi sal kan rel a si le, zuk le hmuam, zu le sa, aw, tunlai mino u le nau, thazaang ka pe duh, zumtu pakhat ka si na ti aw ko nain, aw, na pianthar hlan ih na tuah keel thotho mi, sal thotho ih um ringring dingah hin Pathian in a lo ko lo, a lo runsuak lo. Cuih sal ih lut sal ding khalin a lo rundam lo. Cuih sal ih lut sal ding khalin Thlarau Thianghlim a lo pe lo. Tuihni ah ziang si, cuih sal ihsi luat ih, cuih sal ihsi ih nun luat vivo nun kan neih theinak dingah, hihi thazaang ka pe uh duh. Sal tampi a um, hi zuk le hmuam lawng si lo. Hi kan nunnak ah zumtu kan si hnuah Satan ih duhdan, tisa duhdan, sal ih in nen caan hi tampi a um ding. Cumi pawl hnuai ah nung ringring ding hin in runsuak lo a si. Curuangah zumtu kan danglamnak cu ziang si? Cuih lei tisa nomnak sung ih kir sal dingmi hrangah in rundam lo a si. Aw, leitlun tisa nomnak ih nuam cen ding ih um ding in pekmi Thlarau Thianghlim a si lo. Curuangah cuih nun na neih caan ah hin zirhtu na nei maw? Aw, leitlun nomcennak, tuah duhnak thinlung na neih caan ah, na tuah caan ah teh Thlarau Thianghlim ih zirhmi na si maw? Zumtu cu kan danglam tuk. Aw, kan tuah pang ṭheu. Aw, tuah duhnak thinlung kan neih caan khalah hi sal ah kir sal ding le lut sal dingah Thlarau Thianghlim cun in duh lo, in duhsak hrimhrim lo. Cuih hmun ihsi in luat ih ṭhanglian pitling vivo dingah in zirh a si. Mino tete thazaang ka pe uh duh. Kaa lawng in zumtu kan si ti ding hi a tawk nawn lo. Kan nunnak rori ah danglam in na tuah ṭheumi, na sal, aw, a sal ih na rak tan rero mi sung ihsin na luat zo bangin kir sal nawn aw hlah. Khai sal sungah ṭhanglian pitling vivo hram aw timi hi thazaang ka pe uh duh si. Cuih si cun netabik ah, tawkah ziang si, cang 15nak thotho ah Thlarau nan co sawn a si. Cumi ruangah Abba, ka Pa tiin kan ko ṭheu. Himi te hi Rom cabu ih a background ka siarmi ah, siangpahrang Claudius in fa a la, Nero timi siangpahrang fa a lak le vete in hi an ram Rom rampi ah, aw, kan siangpahrang Claudius in hi fa a la a timi hi a rak thang ṭheh tikah cumi ṭansan in Paul in Rom pawl hnen ih ca kuat a hlan ahcun, nannih cu Satan fa nan si, ka pa ti ih nan kawh caan khalah, lehlam zawngah awi in titu cu Satan a rak si. Satan sal sungah kan tang, kan pa Diabol ih fa kan rak si nain, Claudius in Nero cu a fa si lo rori, a fa ah a lak ih a rocotu ah a ret bangin, nang le kei khal Satan fa a simi cu, aw, a Fapa Jesuh Khrih ih zar ah amai fa sinak in coter lawng si loin a ro tiang ih cotu in siter. Cu lawng si loin Pathian fa kan sinak kan danglamnak cu ka pa ti ih kawh theinak caan ṭha kan nei si. Pathian min sunglawi siseh. A hlanah ka pa ti ih na ti ṭheu ah Satan in awi a lo ti ṭheu ding. Asinain tunah cun kan danglam tuk thlang. Aw, Bawipa, ka Pa, ka Pathian kan ti caan a van ih ummi kan Pa in in rak theihsak a si. Cu pawl dinhmun ih in dingtirtu cu Pathian a si. Curuangah hi ka Pa ti kan kawh theinak hi tampi kan danglamnak pakhat a rak si. Unau, tuihni ah zumtu kan nunnak ah danglamnak tam zet rel ding a um ko nain, himi tein thazaang ka pe uh duh. Na tisa duhnak, aw, na cak hiarnak lawnglawng thlun ih na um asile, hlan ih na pianthar pek ih na comi nun lungawinak hmuahhmuah kha an ziam, an ziam deuhdeuh ke. Cuihsin zum lotu thawn dang awknak khal nun ah danglamnak khal um nawn loin, leitlun mi thawn tla in kan bang sual pang ding. A pahnihnak ah cun ziang si ti sile, hi Pathian Thlarau ih hruaimi kan si. Zumtu pohpoh cun a thupi tukmi Thlarau Thianghlim ih kaihhruainak hnuai ah kan tlulut ding a si. Cuih si cun Pathian ih in pekmi hi Thlarau Thianghlim cu sal ih in tantir sal ding, leitlun nomcennak sung ih lut sal ding men in duhsaktu Thlarau Thianghlim a si lo. Nun ṭhanglian pitling ih cuih sal ihsi luat deuhdeuhtu kan si. Cun netabik ah leitlun kan nun sung rori ah van Pathian cu ka Pa, ka Pa ti i kawh theinak caan ṭha in neiter. Ka lung a awi tuk. A ngaitu nan zate parah tu le Pathian thluasuahnak lo pe hram seh. Amen.